Velkomin á skjánum að Bjarki TV. Ég hefði að sýna ykkur eitt sem ég keypti mér í spilavinnið. Keypti mér svona þessa teninga. Þetta eru 15 teningar samtals. Þetta eru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 teningar í sikkur litum. Þetta eru í, þetta eru gulur og hvernig blár og hvítur. Já, bara svartur hérna. Og ég var svona lítið þessi teininga hérna þessi hérna þrýr teininga hér var gefið frá vinum mínum Makka Mix og þetta eru æðislega teiningar en ekki bara þar svo teining sem ég ætla bara að sýna ykkur þessa hætti það verður meira eftir þetta þetta eru teiningar og svo var ég að fá mig líka að þetta búið til svona sniðan spilastokk Ég ætla að ráða þeim öllum stokkunum öll upp Þetta sá ég helmingin að þeim Svo gerir það svona Svona Já, þetta eru öll Þetta eru öllu spil Þetta eru svona helmingurinn á spilsöknum Þetta eru Þetta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, þetta 42 spil. Og hér ég með meira en 52 spil þess hérna, spilsaki, sem ég fekk skipta. Staðan fyrir bara í Hotamax, takk fyrir mig. Þakka fyrir mig, sjáum síðar.